þetta er algjörlega óþolandi. Ég fæ ekki aðgang að upptökunni, jafnvel þó ég smelli á hana frá námskeiðsvefnum. Ég fæ svona skilaboð. You do not have access to view the session and request access. Passa ykkur á því, alls ekki velja request access. Það sem þarf að gera, og nú ætla ég að skipta skjámynd. Það sem þið sjáu hér, ég raunverulega vídeóið sem að ég að reyna að spila og í þessu tilfelli þá smelti ég á þetta frá Uglu en maður getur lent í þessu þegar maður að smella á þetta frá Moodle og líka frá Canvas og ástæðan fyrir því þetta gerist að við erum raunverulega með þrjá tölvuþjóna þar sem að upptökunar eru keyrðar fyrir Moodle, fyrir Canvas og fyrir Uglu Og ástæðan svo að þessi Panopto server sem að við erum með, tölvu þjóttin okkar, hann ekki ráða við að þjóna þremur mismöndi kerfum. Þannig að núna á vorun 2020, þegar við erum með þrjú kerfi, þá eru margir nemendur sem munu lenda í því að geta ekki séð vídeóin. Þannig að það sem þarf að gera séð þetta vídeóið og þetta eru skilaboðin sem kom upp. Þetta sérst að bara í hvað námskeið ég og svo kemur að ég hef ekki aðgang og ég byggð aðgang. Gleymið þessu. Ef þetta kemur upp, þá farið hérna upp í hotni þar sem nafnið ykkar og skoðið hvernig þeir eru skráð inn. Og ég sé hérna að ég skráð í gegnum Moodle. Ég ekki skráð í gegnum Ugluna eða ef það hefur kannast. Þannig að ég bara einfallega skráðin á rangan tölvuþjón og þar leiðandi fæ ég ekki aðgang að upptökunni. Þannig það sem ég þarf að gera að skrá mig hérna út. Og þá fæ ég upp hérna hér glugga. Og hérna sjáu þið að eru alls konar valmöguleikar. Og við í Háskóla Íslands erum með HÍ Moodle, Ugla HÍ og Háskóla Íslands Canvas. Þannig að ef námskeið ykkar keyrt úr Canvas, þar sem þið ætla að reyna að spila svo upptöku, þá veljið þið þennan möguleika. Ef það í Moodle, veljið þið HÍ Moodle og ef námskeið í kennslu hluta Uglu, þá veljið þið Ugla HÍ. Og ég þessu tilfelli, með mitt vídeó, ég sást alltaf að spila þá úr Uglu, þannig að ég smelli á það. Skráði mig inn og fer þá aftur í, veitir hvar var nú vídeóið mitt, smelli aftur á vídeóið Og vúla, það virkar og ég get spila vídeoið. Ef þú ert að lenda í vann, úps, ég ætla ekki að fara að spila það. En allavega, þannig að þetta það sem ég geti gert. Og raunar eru tölvuþjónun okkar á vefslóð sem að heitir rec.hi.is. Þannig geti líka alltaf að fara í beint þar inn. Og athuga hvar þau skráði, nú ég skráð til dæmis í Ugla HÍ, ég skráði mig út og að því nú ætla ég að skoða upptöku frá öðru vídeo sem á Moodle, HÍ Moodle, vel það og skráði mig inn og sama skráði mig ef ég ætla að spila það úr Canvas, námskeiðum mitt væri þar, þá skráði mig út og fer hér og vel Háskóla Íslands Canvas.